Nonii , teine episood , teine episood yeah. . nii põnev . enne kui me kirja taga kallale asume , siis räägime oma sponsorid ikka teile uuesti läbi . peasponsor ikka Jala kasiino . koos nende imeliste modellidega . täpselt äh, , siis on meil Estrella poolt on krõpsud . erinevad snäkid . täna Mid... just nosisime . Need, need on nii head . kui te näete poes mingi mee ja soolaga , mis india need pähklid. on , india pähklid ? ülihead . me oleme mingi pool pakki reidupäraselt <laughs> . mega head , siis meil on ka Ubala poolt kohvi , seal on ilusti kohvi , Placenta Activi poolt on siis šampoon , šampoonid on ikka , palsam ja juuksevitamiinid . juuksekasvu seerum . juuksekasvu seerum , vabandust . ja siis Ulaka Kaunitari poolt on meil väike vibra või noh , kas ta vist väike on <laughs> ? erinevad mänguasjad , väike büroo , erinevad mänguasjad . nii et äh, auhinnad on ägedad , sponsorid on lahedad ja lähme siis meilide juurde . Anna Tuld . meil on ju vahepeal nii palju kirju tulnud ja . see on täiesti haige , nagu ma pean ütlema kõigile kuulajatele ja vaatajatele , et väga raske on välja sorteerida mingisuguseid kirju , sest et neid on palju . nii et kui te olete saatud ja me ei ole veel teie kirju ette lugenud , siis ärge muretsege võtab lihtsalt aega , me siin ise valime suvaliselt suhted et... . mis rohkem naerma ajab põhimõtteliselt . aga ei pea kõik naerma ajama . ei täpselt , võivad ka tõsisemad olla või noh , kuidagi need , mis Misti silma jäävad . võib-olla esimese ja. laksuga , nii et olge , olge kannatlikud . aga no pikka juttu teie alustame siis kohe okay. meilidega , mina võtan siis esimese ja pealkirjaks on pandud valetaja . Hmm, okei okay. äh, . ma olen viimase viie aasta jooksul sõpradele valetanud , et mul on laps . mul pole lapsi ning vanus ka selline , et ei tule . kõik on väga läbimõeldud , et ta elab USA-s isa juures , kes on venelane minu esimesest abielust , mida ka pole olnud . ja elab seal koos oma mehega ja sai kaks aastat tagasi tütre . ja ma räägin seda seetõttu , et mind ei õiestataks küsimustega , et miks sul , miks mul lapsi pole ning kas tuleb ja õlale patsutatakse toetavalt , et kõigile ei olegi antud ja nii edasi . ja selline toetav pilk , aga samas suhtumine , et mida sina ka , kes pole sünnitanud lastest tead . ja noh , loomulikult see , et tõelised naised on need , kes on sünnitanud . aga kui te seda teemat käsitleja käest siis rääkige nii , et poleks aru saada , et minust ainult muidu raudselt tuntakse mind ära . noh , me kuidas. ei tea , kuidas me seda teistmoodi rääkida saaks , aga o, ta, ta vist mainis seal minu meelest , et ta uutele sõpradele mainib seda . sest sa ei saa ju . viimase , ma olen viimase viie aasta . sõpradele . Viim... sest et sa ei saa ju mingi lapsepõlvesõpr aga samas . palju sul uusi sõpru ikka viie aasta jooksul on ? aga samas äkki , äkki tuleb, tuleb , võib-olla ta on kolinud , võib-olla ta on . kõik tuttavatavad mingi... üleüldse , kui keegi küsib , et noh , et kas sul ka lapsi on , siis ta on automaatselt mingi . aga kurb tegelikult , vaata , me rääkisime ju eelmises episoodis ka sellest , et inimestele , no kind of määritakse seda lapse saamist pähe , on ju , mis on tegelikult väga äh, taktitundetu lihtsalt sellepärast , et osad inimesed ei saa lapsi mm -hmm. ja teised inimesed ei taha lapsi ja pole tegelikult võõra inimese asi , isegi tuttav asi küsida , et miks sul neid lapsi ei ole , et yeah. kurb , et inimene peab nagu aga ma täiega samastun selle naisega ja ma saan aru , miks on lihtsam valetada , sest et ma toon nüüd enda näite , mida mina olen aastaid , mina tegin seda juba lapsepõlvest saadik , oli Valetased. see , et valetasin inimestele , et kus mu isa pärit on . sest et või kus ma nii-öelda pärit olen , sest et kui ma väike olin , siis inimesed kogu aeg küsisid , et noh , et kus sa pärit oled , siis ma ütlesin , ma ei tea , siis mingi , mis mõttes sa ei tea , ma ütlesin , ma ei tea Ootaga, ei Ootaga, ei , oota , Oli, ma sain ka aru , et mul on lihtsam valetada , siis ma ütlesin lihtsalt mingi suvalise riigi Aafrikas ja jätsime end rahule , kui see , kuigi noh , nüüd on mingi hetk ikkagi hakkad , hakati küsima , no kas sa oled siis seal riigis käinud ja mingi blablabla mm , -hmm. aga ma sain aru , et lihtsam on valetada , sest et kui ma ütlesin , et ma ei tea , siis hakkasid inimestel tulema need niuksed süüdistavad pilved , mis mõttes sa ei tea , mis ma pole rääkinud . sain ka aru , et lihtsam on valetada ja öelda mingi riik , et ma täiega mõistan seda , sest et ma olen õppinud , selline , et lihtsam on öelda , et mingi suvaline asi ja valetada , eriti kõnna, kui on nagu ei ole mingi südamesõbranna , vaid mingi tundub noh, suvaline tuttav või mingi , kes küsib niisama . mul oleks sellega lihtsalt see nadi asi , et noh , valetada ikka meeldib loomulikult , aga mul on raske valetada , sest et mu mälu on nagu haugil , see kestab umbes viis sekundit . nii et kui ma nüüd võtaks mingi grandioosse plaani , et ma hakkaks midagi valetama , ma unustaks selle kohe ära , ma ei mäletaks , kellele ma olen mida rääkinud , ma arvan , et see oleks liiga keeruline . et ähm, no, ma kahjuks pean ainult . no minu põtäki, selline no. suur probleem , probleem oligi lõpuks see , et ma ütlesin <laughs> nii palju erinevaid riike kogu aeg ja ma mäletan , kellele ma mida, mida ütlesin . kuidas sa üldse ma tead nii palju riike ? ma olen geograafias yes, väga tugev . okei okay, , no Eri, väga hea . ma lihtsalt , no mis need , need Aafrika riike , no . ma oskaks öelda ja vahepeal ma ütlesin , ja ma vahepeal ütlesin ka mingi no Ameerika või niimoodi või noh , et ma ütlesin mingeid suvalisi asju ja lõpuks oligi see , et ma ei mäletanud kellele . samas sa olid laps siis ju või nagu selles suhtes ikkagi tiinekalt , mitte eile . täiskasvanud äh, inimene , et selles mõttes ma arvan , et tema , noh mina olin nooremaid mõelnud seda nii , et läbi mõelnud lihtsalt ütlesin midagi . tema oli ikkagi , ma arvan , läbi mõelnud üks sama jutt , mida ta siis kogu aeg mm -hmm. räägib on ju . mina lihtsalt ütlesin kogu aeg erine mul on aku tühi <laughs> . kusjuures mul tuli praegu meelde sellega , et kui ma rääkisin siis kunagi ka Daniel Levi perele seda , et noh , nad küsisid ka midagi , mu isa kohtu hakkas küsima , ma olin nende juures külas , nad vist kõik kuidagi seal olid ja ma olin üksinda ja siis mul tekkis siuke paanika , oh , et nad on mingid . noh , et ja nad isegi ei küsinud , kus isa pärit oli , vaid , et Daniel Levi naine oli , et vot sul isa oli ka ju kuskilt Ameerikast , et kuskohast ta siis sealt Ameerikast on , onju . ja ma tean Ameerika osariike väga palju ja no kasvõi kuradi mm -hmm. , ma oleksin v Los Angeles , see oli ainuke asi , mis mulle pähe tuli ja siis Anna ja Danieli isa olid mingid , Los Angeles pole Ameerikas , see on põhimõtteliselt Mehhiko või noh , selles mõttes , et ja siis mul , ma tean ju , ma oleksin öelnud Chicago , ma oleksin öelnud ükskõik mida . või siis oleks võinud tõtt öelda <laughs> . Ma oleks võinud ah, no, jah , on ju , jaa mitte <laughs> . aga , aga ma lihtsalt nagu ikkagi , ta küsis kõigi ees ja mul oli paanika ja siis ma lihtsalt valetasin , et siis oligi nagu see , et , et . nüüd ega... nad saavad sind podcast'ist teada . ei esi, no aga... ma juba tegelikult tunnistasin neile juba paar aastat tagasi üles , et by the way ma valetasin neile . aga , aga lihtsalt , et ongi nagu see , et vahepeal on lihtsam valetada , nii et ma nagu ei charge'i , et no . ei , loomulikult ei charge'i , selles suhtes , kes oleme meie , et charge'ida , kuigi no, me oleme täiuslikud , siis . ka meil mõnikord et... kirja , keda me ka ei tšatši loomulikult ja meile anonüümseks soovib jääda inimene kirjutab . hei , hei , mis ma siin ikka keerutan , alustan kohe algusest . olin just la lahku läinud oma lapse isast teise kuti pärast . lapse isaga olid suhted juba ammu hapud , lapse saime ka lootusi , et ehk see parandab meie suhet . kahjuks leidis tema juba mu raseduse hääl teise . see selleks . olin küll väga kindel , et see kutt , nimetame teda Petsiks , ongi nüüd see minu kirstordil oligi ja on aga mina olin lapse isaga suhtes olnud sellest ajast , kui ma olin kolmteist , seega võiks öelda , et sarved olid maha jooksmata . niisiis nautisime oma vabadust , sest Petsiga me nagu ka päris suhtes veel minu arust ei olnud . üks öö või õhtu läks megalappe , kui ta oli otsustanud mulle külla tulla . mul oli aga omakorda veel üks teine kutt külas , ups , kellega olime teinud diili , et proovime seda fuck body värki . ma ausalt ei teadnud ka , et Pets on mulle kirjutanud ja helistanud , et ta on väljas ukse all , kuna noh , tegelesin muude asjadega . lõpuks , kui olin teise venna ära saatnud , helistasin Petsile tagasi ja väitsin , et panin last magama ja jäin ise ka magama . aga siis selgus , et ta endiselt ootas veel väljas ja on ikkagi valmis mulle külla tulema lasin ta siis tuppa , endal selline kibekiire voodikoristus käis ja sensuaalne hommikumanteeril seljas . kuna kortermaja õnneks suur , siis ta ilmselt ei saanud aru , kus see kutt tuli või kes ta on . kõige naljakam selle asja juures on see , mul ei olnud isegi too hetk last kodus mitte , seega saatsin ka tema keset tööd minema , väites , et pean hommikul vara , vara ärkama , lapse ära viima ja tööle ruttama <laughs> . no ütleme nii , et uh, holy crap vaat on siin elus mul palju asju juhtunud , aga siukest asja ei ole õnneks ette tulnud . minul vist ei ole ka kunagi olnud , mitte kunagi sellist asja , et ma olen nagu kahekümne nelja tunni jooksul maganud kahe erineva inimesega , seda mul ei ole kunagi olnud , et ma vist ei suudaks isegi , ma olen selline inimene , et , et kui ma kellegagi magan , et mulle väga meeldib mm -hmm. ja , ja et siis , et , et nagu ja mul ei ole kunagi vist väga olnud sellist ka , et mulle meeldib kaks inimest nii-öelda samal ajal , et ma oleks nõus nagu magama või ma ei tea , ma ei suudaks , et kui just ma olen lõpetanud , siis tuleb mingi teine vend sealt mingi . aga vaata , see on see , millest me rääkisime eelmine episood , et vaata , soovitatakse , et suhtle paljude inimestega joo, ja kõik munad , ma ei tea , viiekümnes erinevas korvis onju , aga minu jaoks mängibki sii- , mängiks selles , sellises olukorras rolli see , et tavaliselt , kui mulle hakkab keegi meeldima , siis mulle meeldib see üks inimene , ma ei ole nagu siuke wandering aega mm , -hmm. et ma ei suudaks <laughs> . ja , et nagu ma ei suudaks mingi sebida mitme inimesega korraga mm -hmm. no, vä . noh , veel vähem siis maga , magada , aga jällegi siis nagu öeldud , ma ei juhtuda . see, see, see pidi , ma isegi ei suudaks või nagu veitsingi flirtida , ma olen väga flirtiv inimene nagu kogu aeg olnud mm. , aga ma ei oleks nagu see , et nagu väga tõsine . et saame kokku maka... selles jah, suhtes vaata , aga jällegi My Church , see , see juhtus tal ju ka kogemata , nagu ta ütles , et ta ei noh , tema meelest nad ei olnud koos , muidugi see kiri jääb selles suhtes lahtiseks , et kas nad siis praegu selle Petsiga on tundub , et on , sa ütlesid , et oligi ja on see mm -hmm. kirss tordil . nii et selles suhtes , et äh, väga huvitav , aga samas ongi see , et tütskatta oli suhteliselt , kui ta oli kolmeteistaastasest saadik yeah. . et siis sul ongi nagu see , et sul on sarved jooksma , et sa pole nagu midagi muud näinud , et minul oli see , et kui mina Siimuga kokku läksin , siis enne seda mina olin , valain olnud vist mingi viis-kuus aastat , eks mul olid ikka mingid teemasi , mingid , mingid sõpru , F-Bodysi , mis iganes või niisugused , üks oli ka niisugune boyfriendi laadne toode , aga ta ei olnud päris boyfriend ja ta oli niisugune ajude nuss ja pigem aga , aga , aga et oligi see , et ma olin no, oma sarved maha jooksnud , kui ma lõpuks abiellusin , et ma ei tundnud küll seda , et aa ah, , ma peaksin nüüd midagi veel leidma , nagu mul on üks sõbranna , kes abiellus , kui ta oli väga noor , ja tema ei olnud midagi muud näinud , et siis noh , ongi see , et kui sa ei ole näin põnev yeah. , aga mul tekkis selle kirjaga siuke küsimus , et noh , nagu ma aru sain , siis sellel hetkel , kui see juhtus , siis nad ei olnud noh , isiklikult koos , vähemalt tema meelest mitte . mõtle , kui sa saaksid teada , et sinu mees on siukses olukorras olnud eh, noh , et väidetavalt eh, kind of justkui ei olnud koos , ma eeldan , et seda nii-öelda vestlust polnud veel olnud , et mm. are we together , mis on alati kõige awkward im asi , suhete juures . Hated so bad , et see ja, on sama. nii haige , vaata , kui sa kellegagi hangid nagu juba piisavalt kaua ja siis mingi . sa oled et... mu boyfriend , et . pigem sureks ära elu sees ja teeb siukest asja , aga samas nagu tahaks <laughs> . ei ma , mina , mina olen , ma olen see saikar ikka , et ma olen , minu arust ma, ma siin mulle ka kunagi olen mingi noh oleme koos , no ma olen alati , ma olen suht selline blant , et kui ma ikkagi midagi tahan , ma küsin ja ma nagu ei , mind ei huvita , et siis nagu ma näen saikar siis välja , siis ma aga olen saikar . kui sa saaksid teada , et sinu mingil peikal on olnud niisugune asi teie suhte alguses , siis kas sa paneksid pahaks või mitte ? no kui me oleme juba suhtes ja aga ma ütlen , see on , tuleb välja , et see on lahtine . ei no ma mõtlen , et kui ma saan seda teada juba siis , kui me oleme pikalt suhtes yeah. olnud ja niimoodi ja meil on kõik hästi , et tegelikult no ei teha, see, see on, vaat, jah, jah. me ei saa ja... midagi aga kui ma saaksin niimoodi põhimõtteliselt sellel hetkel teada , siis ma oleksingi pai , vaat mm -hmm. mingit noh . muuseas , väga naljakas ongi see , et ähm, ma mõtlen täpselt samamoodi , et kohe saaks teada , siis oleks kohe automaatselt mingi oh my god , red flag , flag vaata ja. ei soovi selle vennaga rohkem jätkata . aga samas mingid asjad hiljem teada saad , on nagu savi ja vaata öeldakse , et aeg parandab , kõik haavad või mis iganes on ju ja saad aru, sa aru , see vastab nii hästi tõele sellepärast , et ähm, mina järjest saan kogu aeg teada mingisuguseid väga haigeid , järjest haigemaid fakte oma endise kaaslase käest , on ju , mida ta tegi ja mida ta rääkis , on ju , minu kohta ja kõige kohta mm . -hmm. ja ma päriselt mõtlen , et mul on nii hea meel , et ma nendest alles praegu kuulen , sest et kui see oleks siis juhtunud , ma oleks siis neid asju te teada saanud , see oleks mind nagu nii palju haiget teinud ja haavanud ja see oleks mul enesetunde väga sitaks teinud ja nüüd I don't give a shit , jumala yeah. eest , you do you nagu you are out of my life , ma ei tea nagu <laughs> , jumala hästi . aga ei selles mõttes , et jaa , ma arvan , no, äh, et, mm -hmm. et siis kui sa oleks tema , noh saaksid teada , kui sa oled veel suhtes , siis sa ju sel hetkel väga armastad seda inimest , aga nüüd sa oled juba üle saanud , et siis ongi nagu see , et yeah, yeah, yeah. suvaline inimene rääkis sinust mingit suvalist asja yeah, . Yeah. I, I don't know this man . Who is this man ? et selles suhtes jah äh, yeah. no tore , et inimesed elavad sellisest lõbust , et ma räägin , ma olen ikka . see on nii fun , mõtle kui nagu . ma olen ikka vanilla selle kõrval ikka . mõtle , kui meil oleks niisugune asi juhtunud või nagu selles suhtes , et su sõbrannal vaata , oh my god , mismoodi ma helistaks sulle keset ööd , ma oleks mingi Kristina , sa ei kujuta , ma kujutan ette , et see oli neile nagu sõbrannade grupis väga fun . see oli väga uh, , see just... oli juicy . ma nüüd tooks , tuleks selle nii-öelda salajuttude podcast'ini korra , et , et kui ma väike olin , siis mu lemmik ajakiri oli saladused sest... . mul ka, ja ma mäletan , et ma lugesin ja said nii haiged lood ja ma ei, nagu moodsin alati , et mu ema ostiski kahte ajakirja Kroonikat ja Saladusi ja ma neid niimoodi lugesin nagu piiblit ja, ja , ja, ja siin me oleme , saame lugeda põhimõtteliselt Eesti Inimese saladusi ja ma nii armastan seda ja ma olen nii õnnelik . issand , ma ei mõel, olegi mõelnud selle peale , sest et ausalt , see oli mul ka mega lemmikajakiri . vaadata , et kuidas mina vanilla . ring on täis . no täpselt , et mina selline vanilla , et ilmselt elad nii lõbusat mm -hmm. elu , et ma saan läbi teie elada , et Kule, aga... ma ei olekski seda teadnud . olgem et ega meie eludest leiab ka kindlasti siukseid momente , mille kohta keegi teine võiks öelda , et holy shit onju . seda küll jah , aga nendest , mina , vaata minu , minu asjad on siis kõik need nii-öelda enne Siimu , see aeg on ju , ja see on nii raju , sest et ma lihtsalt pidutsesin kogu aeg , ma töötasin baaris ja kes vähemalt on elus baaris töötanud , tead mis elu seal kõik taga on , nagu nii-öelda baari taga käib ja see kõik on nii rets ja , ja jube aga fun ja nagu ma näen ka vahepeal näiteks endise paari töökaaslasi , siis meil on nagu selline side , millest me , millest nagu ma ei saa kunagi nagu , ma ei saa seda sõnadesse panna , sest et sest et me elasime koos mingeid asju läbi , mida sa kunagi ei saa rääkida kõva häälega , aga mingeid rajud peod , rajud hetked , rajud mingid tripid , et see on nii äge alati ja Mirst võiks seda nagu see on megaäge , nii et kui teil on neid rajusid trippe , hetke ja momente , siis jällegist pange meile kirja ja meie võibolla räägin kunagi teile ka enda nendest , aga siis me ütleme mitte , et mu sõbrannal juhtus <gülmine> . pooled kirjad on tegelikult meie kirjutatud <gülmine> . <gülmine> nii , lähme järgmise kirja juurde . pealkiri on , tegin oma mehele Tinderi . Hi you doing ? tere , mina oma Peikaga sain tuttavaks Tinderis . oleme nüüdseks juba mitu ühed aastat koos olnud ja ka laps saadud . aga siin kodus istudes mõju genereerib , genereerib kõiki asju . oi , vabandust . tuleks päeva saada . Flow äppe praegu ma lihtsalt tunni , mul oli , ma pean lüsiini võtma no, , et ma kohati no. siia tuleks <laughs> . aga siin kodus istudes maju genereerib kõiki asju . nii otsustasime üks päev , et teeks oma mehele Tinderi ja ma ütlen siin kohe vahele korraks seda , et see ongi see , et kui sa oled lapseeas , istud kodus , sul on igav ja siis sul hormoonid möllavad ja siis aju genereerib ja see ongi , et . ja või... siis sõbrannad on mingi , oma kätte elab täiuslikku elu , tegelikult sa paned kodus hullu ja teed oma mehele Tinderit . põhimõtteliselt <laughs> siinkohal peaks ära mainima ka selle , et kui me tutvusime , rääkis ta mulle liiga palju ja detailselt oma endistest suhetest , mis ma leian , et on ta oma süü , miks ma veits peast soe olen . no ma räägin , mehed ajavad naisi hulluks onju . ma ei tea , mis see oli , ma ei tea , mis , ma ei tea , mis oli see , et tema põhjus , et oota , ta kirjutas väga segaselt , oota ma loen selle . ta kirjutas segaselt , ma ei tea , mis oli see , et see tema põhjus on , ühesõnaga , ma ei tea , mis oli tema põhjus , et ta seda tegi , aga mõni oli tõesti värvikas , mõni oli tavaline lugu . nii ma siis tegin oma mehele Tinderi ja nüüd seal möllan mõnuga ringi . mulle on kirjutanud seal tema eelnevad mm, sekspartneri küsimärk , kes soovivad kohtuda ja meenutada vanu aegu . mina saan nii palju huvitavaid saladusi täielnevalt eelnevast elust teada ning samas alati hea vaieldes taga taskust trumpa võtta , sest nüüd ta jääb , sest nüüd jääb ta suu kinni ning ma võidan kõik vaidlused , sest et ise ei soovi neil teemadel rääkida . ja kui ma välja toon , et sa ise rääkisid oma vanadest hooradest mulle , kui me semmisime . okei , siis ma kirjutan nii segaselt . olen suhteliselt kindel , et peab mind tipptasemel spiooniks või uurijaks ja kardab , et , kardab mind veits sellepärast , sest iial ei tea , mida ma tean ja kuidas ma tean . No, oh, oh. natuke segaselt kirjutatud , mulle raske lugeda , aga põhimõtteliselt ma sain sellest jutust niimoodi aru , et põhimõtteliselt tegid oma mehele Tinderi , et siis teada saada , kes ta eksnaised olid ja, ja mida ta tegi nendega . kuigi aga... enne suure suuga lubasin , et kedagi ei tšatši , siis minul lihtsalt tekib küsimus , et miks sa peaks tahtma teada seda selles suhtes , et et need on haiged endale . jaa , et nagu meil kõigil on ju , okei okay, , nendel , kes on oma esimese kaaslasega koos , neil mitte , aga meil kõigil on ju mingi oma minevik on ju , omad mingisugused suhted ja kindlasti sa ju oma kaaslasega mingit osa sellest jagad , aga nagu nii detailse , detailsuseni , et nagu ma saan aru , mingid seksjutud ja mis ta seal ütles , et nad jagavad , et ma ei tahaks teada ja ma ei kujuta ette isegi , mis argumendi ajal sa seda oma mehele ette heidad et . ahaa , pillet panid tagant või , et nagu , mis see loeb ei nagu jah , või pigem jah , et see ongi see , et nagu ta ütles , et kodus istudes sa võid sa ära kamminud , et pigem vaata , see on küll see koht , et ma ei tea , kas sa oma sõbrangad alla oled rääkinud , et , et sa sellist , sellise asjaga tegeled . aga et mina , kui minu , sa kirjutaks , kuule , et vaata , mis ma tegin no, , ma ütleks , et kuule , palun lõpeta ära , sest et . You need help . You need help , sest et ma tean , et see ongi vaata see , et see on sama , kui sa lähed oma partneri telefoni mm -hmm. sõnumeid lugema , et sa ei saa sealt enam välja vaata , sest et sa jääd lugema sa nagu see ongi täpselt samamoodi , et sa teed endale haiget ja siis , kui see kõik nüüd välja tuleb ja su mees saab teada , siis ta arvab , et sa oled mingi psühh ja aga pealegi mulle tundub nagu see osa , et ju siis see mees pidi olema ikka suuremat sorti ringilaskja , sest ma äkki, et ma kui ta rääkis siis et, jah ? et nagu , kui ma teeksin , esiteks ütleme , et kui mina teeksin oma Peikale Tinderi , nii , võib-olla tõesti sinna kirjutaksid siis mingisugused inimesed , kel , keda ta teab äkki või whatever onju , minu loogika samas ütleks , et ma ei hakkaks Tinderis kirjutama , kui ma näeksin mingi tuttavat Tinderis , keda ma ei tea , et, et , teadnud , et on näiteks vaba praegu , ma kirjutaks talle äkki Instagramis või chatte Facebooki chati , onju . noh , mis sa Tinderis teed , või ? okei okay, , ütleme , et siis jopab ja ta kirjutab . Tinderis , sa ei jää ju seal mingi vana sõbraga suhtlema , et nagu minu meelest oleks loogiline , et see jutt liiguks ikka kuskile mujale platvormile . ja teiseks kuidas see ei ole juba meheni jõudnud , on minu küsimus , sellepärast et a la jällegi , kui sina teeksid Siimule Tinderi , onju , ja ütleme , et ma olen Tinderis ja ma näen teda seal , siis võib-olla ma küsiksin sinu käest , küsiksin ühe tuttava käest , teise tuttava käest , see peaks temani ju jõudma , et kuule , sul on Tinder või . sest et ega kõik inimesed Tinderis ei saa olla teil . aga võib-olla siis ta sõber või noh , siis ta ongi mingi ah, , ei võib-olla see mingi varikonto , aga noh , samas sa . teeks teisele Tinderi varikonto . nagu in what world . see k Fake lugu või ma ei tea . saadaks mingit fake , ma ei, ei usu võib . võib-olla ei või ole fake lugu , aga lihtsalt kuidagi selline , et kõlab nii selline . meil oleks rohkem detaile vaja selles ja. suhtes , et sa võid meile saata ühe täpsustava detaile . jah , sest praegu on see võib-olla nii ka üldine , et , et mii... . Aga, aga vabalt võib-olla , et see mees ei, oligi mis... enne mingi räme fuck body ja käiski äkki hästi palju Tinderis , sest vaata öeldakse , et Tinderis rahvas on tegelikult enamjaolt kogu aeg sama ju . üli palju tütareid , ta tõmbasin jälle tinder, ikka samad vennad . Harry Matti või no lahku läinud ja tagastunud , et selles suhtes jah , et pigem on sama rahvas , aga lihtsalt kuidagi võib-olla seda , et mis detaili see mees oma endistest suhted , suhetest rääkis , et siis sa nii nagu leili läksid selle peale , et ah, ma teen mm -hmm. talle , et mis nagu meil on nagu info praegu puudu , et selle koha pealt ma praegu olengi , et kust sa terased Tinder ja , ja nagu ma ei get, tea . jah , et kuigi jah , tõmbad Tiktok scrolli seal oma lapse kõrvalt , siis või kui see on nagu . aga see tekitab mul omakorda siukse küsimuse , et kui palju sina tahaksid teada oma kaaslase eelnevast elust ? no mina olen ikka noh , selles mõttes , et kui nii-öelda enne Siimu mul oli siis ma teadsin , et ta oli mu klassivend ja ta oli meie paralleelikaga okay, enne , siis ma nagu teadsin talle hästi pikalt . siis ta rääkis ka , et ah oh, see mingi tüdruk oli , mingi saikar , vaata . ja nüüd , nüüd ta on mingi uue tüdrukuga koos , onju . ja, ja kusjuures see on , temaga on hästi fun lugu , et kui me kõik ära lõpetasime aga ta läks selle uue tüdrukuga kokku , sest tal oli minu üle natuke sellel nagu no, natuke ikkagi mingi võim või tal meeldis jooksutada mind või lolli minuga mängida . siis ma mäletan , ta kirjutas mulle kunagi , et kuuled , et ma olen siin ühel peol praegu ja siin on üks tüdruk , kes on mingi mega suur fänn sulle , kas sa mingi teeks mingi video või mingi , kas sa follow'ksid teda ? Follow aksid teda Instagramis või Snapchatis või kuskil tahtsid , et ma follow aksid teda , et ta on nii suur fänn , et tahame sinust rääkida mingi blablabla , siis ma mingi aa okei okay. , et no ikka mulle nagu kui keegi ütleb , et ta on mu fänn , siis ma kohe armastan teda , siis ma mingi muidugi , mis ta Instagram on , follow asin teda Instagramis , sulle öeldi , et ta on uus naine <laughs> . saad aru või ? ta käskis mulle moodsat naist hakata follow ima , ma olin vist mingi . ära räägi . ja siis ma mingi hetk mingi hetk , et okei okay, , et see on veits weird ja nüüd on ei , ma on followers in need mõlemad ja siis äh, ei mul nagu hea meel nende üle , aga ma olin veits saltivad , sest ma nägin nende suhet , onju ja siis ma nägin , et see tüdruk sai kõike seda , mida mulle lubati , eks mind lubati reisile viia . ma , okei okay, , ta viis mind ühe korra Soome kruiisile okei , onju , aga siis sa oled elu elanud , onju , aga see tüdruk , et viis reisile ja kõike tegi , nagu see tüdrukule tegi kõike seda , mida ta mulle lubas nagu , et mina ei saanud nagu , ma nägin sealt Instagramist ja seda rohkem , mida ma nägin , seda rohkem läks mul närvi , et mis mõttes see tšikk saab kõik ja mingi väidetavalt minu fänn , käige börsi <laughs> et selles suhtes , et aga ma ei , nüüd ma ei ole vihane laps ja nad elavad ilusti elu , et aga lihtsalt kuidagi mu ATH unustas ära , millest ma üldse , kuidas ma üldse jõudsin sinna onju , aga lihtsalt , et ei ma küsisin , et kui palju sa sooviksid aah, teada ühesõnaga äh, , et kohta ma teadsin hästi palju varem , Siimu kohta oli ka see , et ma küsisin talt , et siis ma teadsin , et tal mingid , mingid need paar tüdrukut , kellest ta rääkis , et tal oli üks mingi suurarmastus ja siis üks oli , kes oli enne mind mingi tüdruk , et ma nagu tean neid , nende nimesi , ma olen neid stalkinud , on ju , vaadan , mis elu nad elavad , on ju , et tunduvad toredad , üks tundub tore , teine on vets , on ju <laughs> . ma , ma tegelikult rohkem mõtlesin , et okei okay, , obviously sa tead ju . sa mõtled ma... nagu seks elu või ? jaa , sest et obviously nagu see oleks super imelik , kui sul on mees ja sa ei küsi talt mitte kunagi nagu eelmiste suhete kohta , minu meelest see ei oluline osa meie suhtes , sest et yeah. ma tahaksin teada , miks sul need eelmised suhted lõppesid äh, . mida sa õppisid sellest ? have you went to therapy ? ja , ja . aga ei... täpselt , mul tekibki see küsimus , et miks sa üldse tahad sihukest asja teada või nagu mi, . Mi, ei , seks, seks elu kohta nii, ma vist niimoodi ei, ei tea , ma ei ole nagu küsinud , et , et . minu , ja see küsimus , et mitme mehega või mitme inimesega sa maganud oled . kas sul on see vestlus olnud või ? on olnud aga nagu naised alati ütlevad , need jagavad kolmega ja siis ütlevad selle numbri <laughs> . <laughs> ei noh , minu , okei okay, , Kardoga obviously meil oli see vestlus ilmselt kunagi , don't remember . eelmise Peikaga ma ei mäleta , aga kindlasti kui oli , siis kaasnes sellega mingisugune draama <laughs> ja trall onju ja, ja praegu , praeguse Peikaga pole seda vestlust olnud , ei taha aga teada , ei soovi seda vestlust kunagi pidada . Don't give a shit , mis , mis see tegelikult tõesti üldse mingi asja puutub no, , vaata . kas , kui ta on ainult ühega , et siis kas oskab <sus> ? minuga <sus> . aga ei tegelikult võib-olla jah , et noh , sõltub , et inimeste nii-öelda , et vajadused on erinevad , mõni tahab teada täpselt , detailselt , ta tahab endale nii-öelda no, haiget teha , vaata , et ta on mulle . aga miks , nagu see on nii ? ebavajalik , sest obis- sa ju tead , et su kaaslane on kellegi teisega ka olnud , et ma küll ei taha mõelda selle peale , et ke- , nagu , et nagu , et see , kellega mina Juul, koos... või, et ta on, nagu, kelleg... või... on nagu kellegi teisega olnud , vaata , et see on nagu inim- mõeldud , et ja. see on nii intiimne , vaata . seda enam , miks seda vestlust siis pidada , nagu lihtsalt aga võib-olla see mees oligi mingi nagu nõme , et ta tahtis ka haiget teha , selle naise , no vot , et ei olnud võib-olla äkki nii tervislik suhe . jällegi , tekib , tekib nii palju küsimusi , aga nii vaata , vaata, vaata , ma tahan ka lugeda . no laua ees . kohnitsed . vabandust äh, . okei okay. , oota , mul oli siin hea kiri . minu lugu siis selline . alustasin kooselu oma praeguse abikaasaga , kui , kui olin kakskümmend kaheksa , praegu olen nelikümmend kolm . nagu ikka , kõik hakkas super hästi , saime kohe lapse , ostsime maja , sain teise lapse , olime õnnelik noor pere ja siis see hakkas . ma ei tea , kas teem on pugesta sisse , järsku oli meil kõik halvasti teemant . teemant puges mu taha praegu . ta niitas mind pidevalt , et ma raiskan liiga palju raha , et ma ei tee kodus midagi , vaatan päevad läbi telekat . mina täiesti . kuigi ma olen suur pedant , mul peavad kõik nurgatagused ja kapid ka korras olema . triikisin tundide kaupa pesu , ikka olin kõige halvem naine . langesin nii suurde depressiooni , et mõtlesin endalt isegi elu võtta , aga lastest oli nii kahju , sest nende jaoks olin ma maailma parim emme mõtlesin pidevalt kolimisel , aga kuhu ma kahe lapsega üksi ilma rahata ikka lähen , kõik minu raha läks maja alla , mis oli ligi kuuskümmend tuhat euri . jah , ka tema panustas maja vastu , aga minu osa oli suurem ja müüma ta seda nõus ei olnud . üksi ma seda teha ei saanud , kuna maja oli kaasomandis . nii elasin ma sellises põrgus , kus nutsin ennast iga õhtu magama kuni saabus see päev , kui lapsed olid märkamatult suureks kasvanud , tüdruk hakkas lasteaeda lõpetama , poiss käis juba koolis ja mingi plõks käis mehe peas ära . ta palus mind endale naiseks . nutsin terve õhtu ei tea noh mida teha , kes ei tahaks kanda ilusat valget kleiti , aga kõik see , mida olin aastaid tal- , talunud , vasardas mul kuklas . võtsin abieluettepaneku vastu , ma abiellusime kohe , umbes kolme kuu pärast pulmad olid pereringis , aga ma olin ja olen siiani maailma kõige õnnelikum naine . mu mees kannab mind kätel , teeb kingitusi ja üllatusi , meil on kõik nii hästi . mida ma sellega öelda tahan ? naised , oodake see aeg ära , kui lapsed on suureks kasvanud , saate jälle rohkem aega iseenda jaoks , lastega elu ongi raske , aga uskuge , et tuleb see päev , kui kindlasti ei ole kõik elud sellise ilusa lõpuga . meil täitus see aasta kolm aastat abielu ja sügisel viisteist aastat kooselu . ma ütlen juba kohe , et sorry , ei nõustu , et aga kannata mingi viis aastat , äkki võib-olla siis Jaa, läheb hästi või ? nagu selles suhtes mul on hea meel , et ja, et see läks hästi , vaata , aga kui inimene on viidud nii kaugele oma mehe poolt , et sa plaanid literele enesetappu , sa saad tänitada iga päev , et mees mm. nagu mõnitas ja alandas teda kogu aeg hoidis pant vangis . ärge lihtsalt kuradi selle nimel küll kannatage , et äkki. et äkki one day , sest et ma arvan , et see on mingi väga suur erand . ja , ja et seda pigem ei oota , et pigem kui sa oled ikkagi õnnetu juba ja nii õnnetu , et sa plaanid nagu ikkagi ennast ära tappa , siis on aeg minna Go. nagu lihtsalt ära vaata tagasi ja , ja lihtsalt ka sellepärast minul on alati see , et mina ei ole ma lubasin et alati , et ma ei ole mitte kunagi mitte ühestki mehest rahaliselt sõltuv ja et ma ei oleks kunagi sellises olukorras , et ma ei saa põgeneda , et kui näiteks , et keegi lööb mind või on minu vastu abusive , siis ma ei lähe ära , sest mul ei ole kuskile minna , ei , mul oleks noh , kui minul oleks olnud selline olukord , näiteks , et mu mees petab mind ja , ja see on hästi avalik , siis mul ei oleks see , et ma jääksin sinna, sinna suhtesse , sellepärast et mul on raha ära minna , ma oleks niimoodi , et mul on alati selline raha olemas , et ma saaks võtta endale korter või põgeneda . tead , ma arvan , et okei okay, , obviously see osa on sul täiesti tõsi ja mina ise olen nagu ka sama põhimõttega , et äh, näiteks kui ma praegu äh, tahaksin oma kaaslasega osta mingit maja näiteks , ma ei tea , kas ma julgeks kahasse seda teha . ma tahaksin äh, , et minu kinnisvara on minu oma yeah. , et äh, ma ei tea , kaua Need suhted kestavad ja ma nagu selles suhtes , et jaa , obviously , tore on mõelda nagu happy ending värgi peale , aga laias laastus mina ei soovi oma lastele teha seda , niigi ma olen nende isast lahutatud , vaata , ja niigi nad on pidanud nagu siin pendeldama , et ma ei sooviks teha seda , et ma kolin näiteks a la , ostan kellegagi kahasse maja , okei okay, , me lähme lahku ja davai , ise kõik on nagu rahaliselt ära jaotatud nii-öelda paberite poolt , siis ma tean , et ma ei suudaks ise mingit maja ülal pidada , ma peaksin selle nagunii maha müüma ja peaksin jälle kolima , ma nagu ei sooviks seda , aga ja. samas jah , inimeste rahalised seisud on nii erinevad ka , et ei saagi eeldada , et kõigil on mingid sihuksed summad alati tagataskust võtta , et ära minna , aga ma arvan , et siin on ikkagi natuke tahtmise taga kinni ka , sest et isegi kui mul ei oleks sentigi taskus , nagu reaalselt , kui ma oleksin sellises suhtes , et ma tunnen , et see nagu tapab mind reaalselt , et ma saan alandatud ja mõnitatud ja ma ei tunne ennast hästi seal , siis ma nagu mõtlen , et võib-olla see kõlab nagu naiivsena , vaata ma ei ole ise selles olukorras olnud , aga ma lihtsalt mõtlen nagu , et kui ma oleksin praegu sihukeses situatsioonis , mul ei ole näiteks raha taga , ta- , tagavarasid , kinnisvara on mehe oma , ma lihtsalt mõtlen , et aga mul on sõbrad ju , nagu reaalselt . aga kui kellel ei ole sõpra ? Noh, keegi sul ikka on . aga mõndadel ongi reas , et sul ei ole nagu otseselt pere ja sul ei ole nagu otseselt sõpru ka , et sul ongi võib-olla mingid tuttavad ja nagu mitte see , et nad tulevad mulle appi , vaid ma saan nendega läbi ja või mingid nagu sellised , seda on palju või on lihtsalt mingid töökaaslased . Neid inimesi on väga palju , see , et sul on palju sõpru , tähendab , kõigil on palju . tegelikult vä ? see on nii imelik . see on hästi kurb , aga seda on hästi palju ma... . nagu selles suhtes , et sõpru on nii lihtne saada ju või , või ma ei ole munninõpp . sa oled nii vinge inimene sinu . ei nagu , kas ma just nii vinge olen , aga noh <laughs> , you tell me no, . aga ma nagu mõtlen , et selles suhtes , kui mina oleksin mingis väga sitas seisus ma näedin... ja ma näiteks ütleksin sulle , et Kristina , ma ei suuda siin enam päevagi olla , kas ma võin sinu juurde tulla teadmata ajaks <laughs> ? sa panid ketti . kui sa helistaks mulle , ma ütleksingi just... . hallo . ma ei kuule , ma ei kuule . võistis ja see on minu probleem , miks <laughs> sina ei suuda oma suhtes olla , sest me teeme oma valikuid ise . sa võid alati viiskümmend euri kanda . mis viiskümmend euri ? kui sa halvasti ütled sõbrale , kannata viiskümmend euri , see on hästi juba . aa , no täpselt mina... . aga mina ei kanna selliseid jutu . küpsi saad ? No. aga ei , tegelikult ongi nagu see , et ikka mina olen , mina olen alati olnud see , et kui mu sõbranna on olnud halvas suhtes või midagi , mina olen ju alati see , kes aitab ja möllab ja Ja olen selle , selle eest nagu hästi palju vastu näppe ka saanud , et kui sa lähed kedagi aitama ja lähed kokku tagasi , siis sina oled lõpuks see loll , vaata . ja , ja aga kui me räägime selles , selles situatsioonis sellest , et inimene ise palub sobija , ise ei, paluks nagu mingit tulu alust , vaata . et nagu mul on sama asi , et tule kassu , et võta Marta-Maria enda kaasa , kõik ma hoobame ära . et nagu selles suhtes , et äh, ega ma nüüd ka mingi väga suures korteris ei ela , onju , mul on , okei okay, , mul neli tuba seal vist on suur korter , onju . aga nagu päriselt , kui mul ükskõik , kes mu lähedastest sõbrannadest ütleks , et neil on vaja kohta , kus olla . ma eks mingi lapsed , teil on õnnepäev , te ei pea enam lastetoas magama <laughs> . tulge kaisu ja nüüd see on tädi Kristina , see on tädi Kristina tuba . okei okay, , väga hea , ma ütlen ja üüri ma ei peaks maksma onju . loll oled vä ? väga hea , kuule , aga see kõlab <laughs> väga hästi . aga jah , et ühesõnaga edu siis ja mul on hea , ei selles mõttes väga tore , et õnneliku lõpuga üritus ja aga et... ma ei soovitaks seda kellelegi , kelle. päriselt ausalt , nagu ma arvan , et see on nii suur erand , kui sa tunned ennast halvasti . mõtle , meil on ainult üks elu Täpselt. ja meil on ainult üks elu , et aega nautida , olla õnnelik , olla armastatud . nahhu ei saa . teemoniga istud seal . Gruus . tule ära , täitsa . nagu meie , see on meie soovitus yeah. olgu , hakkame koos olema . nii , igatahes äh, lähme edasi nüüd äh, nende meilidega . nii . kütta . nii , siin on siis äh, , jään anonüümseks salajutt . nii . hei , saadan enda hetke elulise seisu . mis mul tööl toimub ? eelmise aasta aprillis olime kolleegidega ühel peol ja seal hakkas üks kolleeg mulle külge ajama kuna olin joogine , siis läksin asjadega kaasa . praeguseks oleme armukesed olnud juba poolteist aastat ja ei tundugi , et olukord jaheneks või leebuks kuidagi . me tihtipeale jääme kauemaks tööle ja päriselt oleme seda kord äh, , ja päriselt oleme seda teinud kontoris igal pool , näiteks köögis laua peal , minu laua taga , tema laua taga , you name it . isegi tualetis oleme teinud seda ja pärast selle üle naernud , et imelik koht ikka eriti naljakas on, on selle olukorra juures see , et kõik teised kolleegid teavad , aga keegi midagi ei kommenteeri , sest suured inimesed ju . see olukord on mõnele ontlikule perenaisele ilmselt väärakas , eriti kui mainida , et olen pikaajalises suhtes , lastega pered , peres ja kõikide tuttavate ümberringi tund- , ümberringi tundume nii hea klapiga paar olevat . aga see , mis mul töö juures toimub , sellele pole mingit Pole kellelgi mingit aimu ka , kahjuks on ikka nii , et kui endal kodus millestki puudu , siis hakatakse seda ikka väljaspoolt kodu otsima ja oma vajadusi mujalt rahuldama . kodus teengi head nägu , keegi midagi ei taipa , aga tegelikult seest see põlen ja igatsen teise inimese järgi , olgu mainitud , et ka tema ise on abielus ja last ei saa . aga samamoodi lihtsalt iha on teise naise vastu me oleme kokku leppinud , et ei tee midagi sellist , et kummagi lapse kannataks , vaid keegi saaks haiget , hoiame seda kenasti saladus all , naudime üksteist ja nii ongi ja pean ära mainima , et ta on inimene , kellega ma ei naudi mitte ainult intiimsusi , vaid ka meie vestlused teinekord kohvikus on kaks tundi pikad ja meil on ikka ja meil on ikka veel millestki rääkida . me oleme lihtsalt vaimsel tasandil ja maailmavaadetes nii ühel pulgal . jah , paljud ütlevad , et miks nii elada , et mina oma mehest lahku ei otsi endale , keegi teine , kellega siis ongi see hea klapp , aga teate , mina ei taha nii . mulle meeldib oma mees aga samas meeldib see teine ka , aga mitte nii palju et hak , et peres ei lõhku hakata . ma lihtsalt naudin seda , et keegi tunneb mu keha nii hästi ja sa olen saanud oma elu esimesed orgasmid võõra inimesega . eks näis , kaua su pull kestab , aga hetkel nii on . M . ohohoo . ei , aga tegelikult ma ütlen , see , see kiri tekitab mulle väga-väga palju erinevaid mõtteid , sest et esiteks . <laughs> nagu ikka , meie ei judge'i , kõik on kuulnud cool. . ma mõistan tä täielikult seda , et vaata , see võib olla põnev ja huvitav ja jumala eest , seda juhtub miljonitel inimestel , et tekivad mingid afäärid , eriti lihtne minu meelest ongi tööl sihukese asja tekkimisega , kus sa veedad kellegagi palju aega koos ja tegelikult peaaegu pool sama palju , kui sa veedad kodus ju , oled mm -hmm. sa tööl . aga üks asi , noh , mida , kus nüüd olen siin moraalijünger , onju , aga on ju tegelikult väga palju inimesi , kes on nõus sellise nii-öelda vaba suhtega , vaata , et noh , teevadki kokkulepet , kuule , ma ei taha meie peret lõhkuda , meil on lapsed , meil on koos tegelikult hea , ei ole mingisugust nagu negatiivsust mm . -hmm. aga siin ole , siinkohal oleks minu meelest aus siis kokku leppida , sest et kui , kui teine inimene on sinuga koos ainult sellepärast , et ta ei tea kogu tõde mm , -hmm. siis tegelikult noh , see , see on ju nagu abuse , ma just Tiktokis kuulsin , see on abuse , sellepärast et teine inimene on sinuga koos , sest ta teab ainult poolt tõde , vaata mm . -hmm. et kui ta teaks , et sa käid töö juures kuskil belleris äh, vanainimeste asja tegemas mm , -hmm. siis võib-olla ta ei tahaks ise sinuga koos olla . võib-olla tema tahaks kuskile mujale minna ja leida, leida keegi . kes annab talle orgasm . absoluutselt . aga noh , samas jällegist , ma ütlen , nagu olla sihukeses olukorras , kus keegi pakub sulle mingit pinget ja põnevust ja huvit- , huvitub sinust , ma kujutan ette , et vaata sihukeste väikeste lastega pere kõrvalt , kui palju sihukest asja juhtub , on ju , et see ilmselt ei ole mingi suur klubis käia või mis iganes kohtudes yeah. Tinderis sa ei istu , on ju , et kui juhtub mingi sihuke connection ja nagu üldsele, ta ütleb . see on nii. nagu tööl ja siis ongi mm -hmm. nagu see , et , et sa tead , sa ärkad hommikul elevusega , et minna , et sa näed seda inimest seal ja siis veedate oma toreda päeva koos , käite koos lõunal , vetsus , toal eh, , lihasi rahuldamas , on ju . ja siis lähed õhtul koju , teed perele süüa ja siis oled... . no vaata , aga . Öeldakse , et ei saa niimoodi olla , et you can have your cake and eat it too , vaata , et mm -hmm. ühest küljest see tundubki nagu ideaalne ju , et näed , ma saan oma põnevuse ja seksuaalsed ihad rahuldatud kuskil mujal , on ju mm , -hmm. aga samal ajal pere on ju koos ja neil on kõik hästi , on ju , aga samal ajal äkki ta , äkki ta saaks seda klappi kuidagi oma mehega ka paremini arendada või noh , ma , ma ei kujuta ette , vaata sellepärast , et sa ei saa ju elu lõpuni jääda , vaata kahte elu elama , sest et ühel hetkel üks saab haiget , keegi saab selle haiget , kas kellegi abikaasa , kas nemad ise , kumb neist onju . ja seda enam , et kui kõik töökaaslased teavad , no see , ma ei julgeks vist , ma ei julgeks tööl käia enam . mina oleksin tööl , mina oleksin see töökaaslane mingi , noh . Lähete vetsu äärde , kõik lõunad . ei , et selles suhtes , et, et , et, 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 et ma üritan ka alati mitte charge ida , aga vahepeal ongi nagu see , et , et kui noh , mõlemal on pere ja siis te teete seda tööl ja , ja kõik teavad ja nihuke . aga samas , kui põnev on . siis ongi nagu see , et , et , et pigem kui et, et te teetegi seda ja ma ei tea , vaata . või , või tegelikult on võib-olla siis , kui see , et, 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 et te seda, ma ei tea , tegelikult , kui ma olen siin tööl , siis on savi , aga kui ma umbes peaks selle perega kokku puutuma või nagu no, selle mehega . palju sa puutud mingi pere , töökaaslaste no, perega kokku , aga lihtsalt nagu , noh , samas võib puutuda . tööjõulupeod on väga , ikka tahaks , et vaata või jõulupidudel võib kaasas võtta või noh , ma ei tea , et ühesõnaga . no näed , järjekordne seebiooper , täiesti . see on , noh , mis elu Eesti inimesed elavad , ma ja. räägin , et telenoveelad , see on , ütleme niimoodi , et noh , äge , et sa saad seda orgasmi ja eks, nagu seda mingi intensiivsust ja mm , -hmm. ja kõik seda põlemist kuskilt , aga ma arvan jah , et sa peaksid nagu siis aus olema , aga ma arvan , et see mees ütleks kohe , et oh, paki oma asjad ja, ja . ei, siis, ja ei siis... pruugi , aga võib ja . no ta võib , pigem , pigem võib öelda . ja siis see mees ütleb , kuule , aga mina ikkagi ei tule oma naise juurest ära , sa jääd sellest ka ilma , sa jääd mõlemast mm -hmm. ilma nii et sellega ongi see , et vaata suur tükk ajab suu lõhki , nii et nagu jah , vaata , mõni , mõni naine ei leia ühtegi meest , mõni leiab . kas see on minu peale <laughs> ? ei , nagu , et eelmise , mitte sina , vaid nagu ma mõtlesin , eelmises episoodis ma ei viitsinud lauset jätkata lambist . aga jah , see on ülihaige . eelmises episoodis ja , et mm -hmm. üks naine rääkis , et ta ei leia üldse ja, ja nüüd no. mõnel on see kaks , et . ja , ja mõlemad nii head , et ei taha loobuda . ma hakkasin mõtlema , et vaata , minul on alati sellised mina ei ole kunagi vist töö juures niimoodi ära armunud , et mul ei ole olnud nagu töökoosest , kes . ma pole töölgi käinud . ei no ma mõtlen , kui ma baaris töötasin , siis me olime , me olime , me olime kõik nihuke family vibe , me olime siis sõbrad kõik , et ma ei näinud küll kedagi nendesse , et oh , et temaga tahaks suhtes olla , seda ei olnud , on ju äh, . siis ma töötasin raadios , on ju , seal üks oli abielus ja teine oli Jüri Pootsman , temaga ma ei hakka ka timmima , on ju . ei sobi lambist . ei no Jüri , Jüri on sõber vaata , ta oli ka kohe ja, ja siis Indrek ei ole su sõber või ? Indrek on ka sõber , aga ta oli abielus juba vaata , et <laughs> yeah. Jüri ei ole abielus on ju . et noh yeah. , minu jaoks on abielumehed kohe käinud kindali on no. ju . kes veel , et siis ma olegi , kus ma veel olen töötanud , no ma ei olegi kuskil väga . siis ma olingi , tegin blogi on ju kodust diivari juurde , siis mul oligi Siim on ju . et ma ei ole kuskil olnud sellise olukorras , et töökaaslasega või , mul ei ole nii ilusaid töökaaslaseid olnud , et ära arvmuda , kes pakuks . no mina nüüd töötasin aasta aega vallamajas ja minu meelest , kui ma sinna tööle läksin , ei... kas ma olin vallaline siis korraks või ma ei tea . sa olid vallaline . ma läksin ju kogu aeg vaata selle eksiga kokku-lahku , mina täpselt ei mäleta , aga ma mäletan küll , et ma alguses noh , ikka kui lähed tööle , vaatad siukse pilguga , et noh , et kas siin nagu midagi võtta ka annaks <laughs> . ei olnud . kas midagi võtta ka annab ? ei olnud , ei olnud . ei, ei no tegelikult ikka vaata , kui sa astud kuskile ruumi või no, et... lähed kuskile , sa vaatad ja siis mõtled , kas siin on, on kedagi . jah , et nagu silma ikka jääks , kui oleks minu. keegi nagu väga . oota , kas sa oma praeguse päikaga käisid ju oma vana töö juurde selle mingi jõulupeol või ? Te ei saanud seal tuttavaks , sa olid ennem tuttavaks . Ma, ma, ja... ma käisin temaga oma töökoha jõulupeol küll , jah , aga . Astel... Aga... no mina arvan , et see viimane kiri , mis sa just ette lugesid , see , kas kolleegiga siis , aa , et siis äh, anname talle auhindu selle eest , et ta on paha tüdruk , annad kiidame tema käitumisega , ei , see oli hea . meie ei kiida heaks ja meie ei halvusta kedagi , selles suhtes , et mulle tundus , et see meil juttu jättus sellest kauemaks ja ulaka kaunit- , kaunitari vibraator kuluks talle äkki marjaks ära võib , võibolla äkki läheb töökaaslase juurde proovi kodus , anna mehele pihku ja ütle , et vaata , mis ta sellega teha oskab ja äkki ja. hakkab kodus ka niimoodi särtsu tulema , et paha hakkab . Võtkes... ja siis meie oleme nende suhte päästnud . ei täpselt , et , et ongi , et anna mehele võimalus , et kasut- äh, , me... nüüd ei lähe sellega tööle . kui, <laughs> kui sa sellega tööle lähed . oi , sa saad . koju , see on nüüd see , me saadame sulle , aga ainult kodus enda mehega , kui ma kuulan , et sa tööle läksid sellega , tuleb paksu pahandust ja me anname sulle ka veel plassendi äkki juuksesooduskomplekti . juhuks , kui läheb nii rajuks , lihtsalt pärast , et pooled juuksed välja kistan , siis saad juuksed tagasi kastada ja , ja alla mürtsi saad ka , et . absoluutselt . Äh, saad see... midagi selga tõmmata pärast äkki <laughs> . täpselt . ja siis teine koht . no mis sa , mis , mis , mis sa soovid ? teine koht oli siis Pätsi äh, . Aha, see , see , kes mees ootas , üks, üks ootas väljas , üks oli toas . ja , jah , temal anname siis kohvi , et ikkagi peale sellist . üleval püsiks , kõikide meeste tulekud ja minekud ära jõuaks oodata no, . see on ikkagi raske elu no, selline , et öösel niimoodi mitu korda , et üleval püsida , mina jääks magama teise poole pealt juba <laughs> kas juba läbi ? no vot , siis ongi kohvi, kohvi vaja .ubala poolt . nii ja kingiloosid jätkuks , siis Estrella asjad on meil veel välja loosimata . snäkid , tähklid , värgid , särgid . kelle võiks saada see naine , kes oli selles õnne, õnnelikus ? õnne , õnnelikus slaši õnnetusabielus yeah. ? okei okay. , no tema saab siis Estrella kraami ja loodame , et teie hea suhe saadagi õhtul koos oma abikaasaga , võtad kassu , vaatad filmi ja snäkid . ja räägid talle , kui tont ta enne oli . ära seda lase kunagi unustada iseendal . igatahes või... need olid meie tänased auhinnad , väga ägedad kirjad . Teie , kui te tundsite , et tahaksite ka meiega jagada enda saladusi või lihtsalt midagi südamelt ära saada , siis salajutud punkt salajutud ätkeemal punkt kom . sinna saate kirjutada ja võidki siis ka juba järgmises podcast'i osas olla meie jutuaineks . jutuaineks ja võita siis mingi laheda kingitusi meie sponsori poolt . aga oli tore ja näeme juba järgmisel nädalal .